Tarakliya kasabanın zanaat okulunun yapısında düzülmäk işlerdän sora üüretim kurumda var kolaylık açmaa kendi kapularını taa çok üüreniciyä. Düzülmüş yapıda var horeografiya uroklara deyni zal, angısı ileri okulda yoktu. Bu iş yardım edecek zeedeletmää üürenicilerin sayısını horeografiya derslerindä, neredä yapılı uşaklara deyni hepsi koşullar. Zeedelenecek uşakların sayısı resim zanaatın klaslarında da. Düzmäk işlär gidärkana yapıldı sergi zalı da, neredä kendi işlerini gösterecek okulun üürenicileri hem ileriyä dooru başka resimcilär. Я очень рада, что я теперь в этом здании, мы занимаемся. Bän sevinerim, ani bizdä var kolaylık bölä zalda üürenmää. Hepsinä saa ol, ani yaptılar bizä bölä kolaylıı üürenmää bölä gözäl, büük zalda. Biz hepsimiz pek çok bekleyärdik bu proekt başa çıksın. Здесь новое оборудование, новые столы. Burada hepsi eni, eni stollar, ii koşullar bizä deyni. Gözäl atmosferada kolay işlemää dä. Onuştan bän sanêrım, ani burada bizim işimiz olacek taa efektiv. Da biz burada yapacez eni gözäl resimneri. Я очень рада, что нам предоставили такую возможность. Теперь мы будем больше... Bän pek sevinerim, ani bizä yaptılar bölä koşulları. Biz taa büük havezlän üürenecez hem yapacez bizim oyunnarımızı. Bizä koydular eni stanokları, aynaları, pek gözäl zalımız oldu. Bän hepsinä saa ol söleerim. Когда приходит ребёнок, приходит родитель и понимает, что здесь создано всё для того, чтобы этот ребёнок... Açan burayı geler uşak, onun anası, bobası, onnar annayêrlar, ani burada var hepsi kolaylıklar, ki onnarın uşaa büüsün zanaat tarafından. Pek önemli bir proekt. İsteerim, ani Tarakliya kasabasında taa çok bölä proektlär olsun. Biz annayêrız, ani biz lääzım vakıtlan bilä ileri gidelim. Hem dä herbir uşak isteer, ani onda olsun eni koşullar. Tarakliya rayonun uşak zanaat okulun başı Sergey Berov annattı, neçin lääzım oldu bu proekti geliştirmää. Помещение, которое нам предоставили в 13-м году, очень маленькое. Yapı, angısını bizä verdilär 2013-cü yılda, küçüktü. Horeografiya deyni hiç tä yoktu. Biz geçirämärdik urokları, yok nicäydi çok uşak alalım şkolamıza. Onuştan biz pek çok isteerdik büütmää bizim şkolamızı, taa ii koşullarda raat işlemää. Sergey Berov nışannadı, ani bu proekt yardım edecek zanaat okulunda koşulları taa üüsek uurda yapmaa, büüyecek uşakların sayısı okulda. Здесь очень много кабинетов, здесь очень большая территория, на которой дети смогут рисовать летом. Burada pek çok kabinet, büük er, neredä uşaklarda olacek kolaylık resimnemää yazın. 2021-ci yılda biz topladık taa birkaç grupa horeografiya deyni hem resim grupasına. Uşakların sayısı birkaç kerä dä büüyecek. 200 uşaa yakın üürenecek şkolamızda. Proekt zanaat okulun düzülmesi için yapıldı Tarakliya rayonun Sovetin ekonomika hem investiţiya çalışannarınnan. Bütün proektin paası tutar 1 145 850 ley. Bulgariya devleti verdi 973 bindän biraz zeedä, ne çeker 85% bütün proektin paasından. Это инвестиция в будущее. И я уже узнал, самое главное уже есть. Bunnar hepsi uşaklara deyni. Büün taa biz göreriz ii çıkışları. 40%-ä taa çok uşak zeedelendi okulda. Bu pek önemli. Önemli, ani uşaklara meraklı olsun, ki bizdä olsun kolaylık korumaa Bulgariya kulturasını. Önemli, ani yapalım onnara ii koşulları. Данный проект предусматривает улучшение или повышение возможностей для детей заниматься. Bu proekt verdi kolaylık yapmaa uşaklara ii koşulları. Şindi düzülmüş yapıda var kolaylık üürensin uşaklar horeografiyayı. Resimcilerä dä var büük zal. Biz umutlanêrız, ani üürenicilerin sayısı büüyecek. Bu zalın açılışına bilä toplandı taa bir horeografiya grupası. 2021-ci yılda dekabr ayında Moldovada Bulgariyanın büükelçiliini Evgeniy Stoyçevnän hem Tarakliya rayonun başınnan İvan Paslarnän kuruldu annaşmak Bulgariya tarafından yardımın için. Детская школа искусств имеет возможность сегодня Uşak zanaat okulunda var kolaylık düzülmäk işlerdän sora üüretmää uşakları oynamaa, resimnemää, hepsinä ne lääzım uşaklara bu yaşta, hepsinä neyi biler hem yapêr bu zanaat okulun talantlı üüredicileri. Bulgariya devletin yardımı programası giriştiriler Bulgariyanın dış işlerindä ministerliinän, Moldovada Bulgariyanın büükelçiliin yardımınnan. Olayın programası meraklıydı, yapıldı ekskursiya musaafirlerä, Tarakliya zanaat okulun üürenicilerinnän gösterildi meraklı konţert. Oleg Dulogla, Leonid Afanasyev, VRT Haberlär.